Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. September bano nditike anyamata tilibabwino kwambiri mwapesesati patawino mundilole nditsuseso wadi nyamata wina pano bwana kaje patsonga angopedeza pang'ono bwana Harold Sembereka kutunda soko kwa president aitemu maule musu apelekedwe kwa onse amene akuyenera kulandira. Ine sindabwereka pano ngati munthu wa ndale ya koma ndabwera ngati mnyamata wa Malawi. Atola nkhani mukamajambula zithunzi zanu mwina muona malaya amene ndavalawa nde ndilongosole chifukwa chani ndavala malayawa. Malayawa nga amene timavala tikamapanga ma demonstration ndi malemu Honorable Lucius Banda'S. Ulendo wathu timayambira kwa sosola kukasiya kwa DC. Then tisanayambe kuyankhula china chilichonse president mundilole DJ tikamalira nyimbo imene timakayikira madandaulo athu kwa DC. Tayimbe Hey!
muja timayankhula zichewa ndi chizungu. Tikamanena kuti Malawi wabwino timati ndi ufulu wanga. Zimenezo tizibwereza lero chifukwa tikukumbukira mzimu wa soja komanso Malawi wabwino ufulu wanga. Malawi wabwino Malawi wabwino chizungwe. A better Malawi is my right. A better Malawi is my right. A better Malawi is my right. Lero nditokoze chifukwa kuti munandikumbukira kuti tikhale nawo pano kukumbukira maremu soja Lucius Banda'S amene kwa ine anali bangwanga chifukwa ine mwina ndi beneficiary wankulu kwa soja Lucius Banda'S. Ine nakwatira bandi ya zebandi kupatula pamenepo tukumbukira nsomero ya anthu onse amene adasiya makamaka Dr. Saulos Chilima, Maisha Nilu Mbuzi ndi anthu ena onse amene anatisiya. Bwana President muli apo, ineyo ndi amene ndinkalemba makalata opanga ma demonstration bana ine ndekha sinkadakwanitsa anthu amene ankandilimbitsa mtima ndi malemu Shanilu Muluzi ndi Lucius Banda'S. Tikamakayamba siku yoyambirira kuyamba mademo kunabwera malole 7 akuzomba. Tikuyamba pasosola tinali anthu 4 nkubwera pamene paja nkumanena kuti mumatita nina zachibwanazi. Ine choka nditangosunga Shanilu ndi Lucius zimwause mutende ndamame amandilimbitsa mtima ine mmene ndikuyima panopo ndikulira kunena kuti kodi tikati tiziyambe izizi atandithandize ndi ndani? Akulu abale anzanga amene muli pano pamene pafika dziko lino mukumbukira tili mu stadium titayenda ndipiti Lucius Banda'S anakhala sokompo tikutsangalala kuti tonse alliance yawina nayankhula mawu. Don't take these people for granted. Chifukwa chani anthu amene wanda amene amayika anthu pa mpando mukapanda kuwasamalira anthu omwe wanda amene ataza kuchotseni mukumbukira munali kati. Lero tili pano anthu onse aja amene ankatithandiza kulimba mtima aja kulibe titsamira kwa ndani? Anyamata nsanga lero ndikufuna ndikuuzeni izi. Mwayi umene uli pa 16 September ndi mwayi umene simuzaupeza nso mpaka kalekale. Mukapanda ntchito mwayi umenewu kwanu kwatha tauzanazano kuti kwathu kwatha. Mukapanda ntchito mwayi umenewu kwathu kwatani. Chifukwa chani chimene ndikunena zimenezi pa 16 September sizakhala iwe ndi nzeru zako ndi mulungu wako kupita pamene paja popanda chikwanje. Popanda chani? Chikwanje. Anthu amene lero akuzichwa madolowa, anthu amene akuzichwa lero madolowa anabwera pamenepo chifukwa chokuti ife tidayendapo pansewu. Panali zikwanje aliyense adzakhala kupemphera kwa mulungu wake kuti mutipatse mtsogoleri. Ine sindingakupatseni mtsogoleri, mulungu ndi amene
mtsogolera. Koma osamene tikwakumbukira lero anatiphunzitsa zinthu zitatu. Ine ndikaganiza kumanena kuti kodi anthu amene anatisiwa ankaganiza bwanji kumanena kuti tisaope, tisafoke, tisatope. Inu lokha mukaona amene sakuopa, sakutopa, sakufoka. Mulungu akudalitseni. Bwana ndikuze mtonji kudalaka kuno ngati kuli anthu olimba mtima amene analimbana napo ndikulimbana wabwino kuti makaka amene wafike chonchi mzimu wa Lucius Banda'S uza mtendere maisha niu komanso maitosa alipo mpawa ndi azimayi olimba mtima kwambiri amene anachipira chipani chimenechi kuti lero ufalale kuzingalia chonchi maitosa timakunyadira ni kwambiri tikamagona ndichochi pa nthawi ino amayi ndi abambo anyamata ndi asungwana mothamangisana ndi nthawi kwambiri ndikudzutsireni mayi wathu maitosa kukati yankhulo zikoma mulandire ulemu bwana ndipereke ulemu kwa mashado embiza anzanga onse amene ali kumbuyoku komanso mundilole kuti ndipereke ulemu kwa ma-affiliates onse kuyambira amayi ticheze Women for Change komanso UTM professionals ulemu wanu nonse amayi ndi abambo anyamata ndi atsikana muli bwanji madzulo ano ndithokoze poti ndipasa mpata kuti ine ndiyankhule ndikuyankhula izi chifukwa chonena kuti ndinaziona komanso timayenda phasi ndi phasi ndionamo Lucius Banda'S maisha niyo muzi SKC misimu yawo ise muntendere kubwera kwa UTM kuno kunali kovuta kwambiri bwana ifeyonso pano kukhala ndi moyo ndi mwayi ndibonga lansusa ali pano kwesi ndimboni yanga nthawi imene anatichikira kumango chitenofu kufuna kuti kwaja ndizinganje ifeyo koma ambuye anatipulumutsa timalimba ndi mtima mmene wanenera chimene wanga halo disembereka chifukwa tinali ndi akuluakulu athu amene amatilimbisa kuno onabo Lucius Banda'S mayi zimbiri mizimu ya anthu amene wawa iwuse mutendere komano chimene ndikufuna kukupemphanira nchonena kuti anthu aja amamenyera ufuli kuti zinthu zisintha muti Malawi muno sichancho nanga ufulu umene tinaumenyera ucho mukudyerera inu pano wa 16 September bano tivonere Dr. Kabambe president yakayo wachinyamata kumalawo kuno kuna kuta ilani nthawi kunjaku kwa Dakale ineyo mundilole kuti panthawi ino ndikutsutsireni mulendo wathu wolemekezeka Dr. Kabambe president yathu
osaopa osatopa osafoka DJ mafuna mabala nimafuna timbe nyimbo ya mabala tivine nyimbo ya mabala Nditokoza kwambiri mai olemekezeka Dosa pamodzi ndi mashadow onse muli pano, a director amai, ma district governors amene muli pano, akubanja olemekezeka asembereka, a director of ceremonies, akuluakulu ama affiliates athu onse amayi ticheze, ma professionals ndi ma affiliates ena onse amene
mwakonza function ya madzulo ano. Anyamata ndi asungwana amayi ndi abambo, ndikufuna nonse ndikuthokozeni kwambiri potuluka mwaunyinji chotere mmene maorganizers amapanga kuti madzulo alero tikumbukire anthu ofunikira kwambiri. Malemu Soja Lucius Banda, tikumbukirenso a president athu a chipani cha UTM Malawi Adzadya, Malemu Dr. Saulos Klaus Chilima, tikumbukirenso a former first lady a Malawi Adzadya olemekezeka Maisha Neu Muluzi, Her Excellency, pamodzi ndi anthu ena amene tidataya timafuna madzulo ano tiyatse makandulo owakumbukira iwowa. Malemu asoja anali msilikali wanthu onse amene tili m'mabala. Ndifake napempha DJ aimbe nyimbo imene ija ya mabala chifukwa Malemu Lucius Banda ankakhala okhumudwa kwambiri, okhudzidwa chifukwa cha chinyamata amene akuvutika alibe ntchito. Amadera nkhawa kwambiri chifukwa cha anthu amene alibe chakudya. Amadera nkhawa kwambiri anthu amene moyo wawo sizikuyenda iyayi, chifukwa chonena kuti anthu ochepa okha m'dziko lino asankha kukhala akuba kwambiri, too corrupt. Iwowo ndolemera kwambiri, filthy rich, ali nchilichonse pamene aliyense ndosauka dziko lino. Ndalama anthu alibe, anthu akhala pa mphawi, anthu akufinyidwa. Zimenezo ndi zimene Malemu Dr. Lucius Banda ankakhudzidwa nazo. Pa 16 September pano anyamata nonse a dziko la Malawi ndikufuna ndikuwuzeni pa 16 September tiyamba kutsegula mwayi wa ntchito dziko lonse la Malawi. Tidzatsegula mu zaka 5 zoyambirira za UTM, tikudzatsegula migodi 10 kuno kumalanga, kudzakhala mgodi mmalo moti anyamata muzipita ku Zambia, South Africa kufuna ntchito migodi, mugwira ntchito migodi ya dziko lomwe titsegule posachedwa. Chotero anyamata musadere nkhawa, musadandaule. Malemu Lucius Banda anatimenyera kale nkhondo, tikulomba pa 16 titsegule migodi 10 ena mukagwira ntchito migodi. Malemu Lucius Banda anatimenyera kale nkhondo, titsegula mapakitale osiyanasiyana muno Malawi. Kuno kumalanga kukhala majinarezi, kukhala mapakitale zowumba nsalu, kukhala mapakitale opanga zovala kunoko kubalaka. Anyamata akuno kubalaka musadandaule, ntchito zikubwera ngambwi kuyambira pa 16 September pano. Posachedwa apa uko kunyanja kuujeni kumangoche uko tikhala ndi migodi yopopa mafuta m'madzi ale ku Malawi muja, poti pa mafuta amene muja ndi gasi. Tipopa zimene zija tikhala ndi ma refineries, komanso tilimbikitsa ntchito zokopa lero ndi zina zotero. Anyamata ntchito tizikonza kuyambira pa 16 September pano. Komanso nkhani za ulimi tizikonzanso, tiyamba kudya katatu zomagona ndi njira jatizisiya tsopano. Tizikonza zonsezo. Izi zimene ankamenyera Malemu Lucius Banda, ndi zimene ankamenyera Malemu Achaniru Muluzi, ndi zimene ankamenyera Malemu a president yathu Dr. Saulos Klaus Chilima. Zonsezo mamenyera zija ifeyo anawo tilipo amene tikuzipititsa patsogolo, masomphenya awo tiakwaniritsa. Sitikuopa, sitikutopa, sitikufoka, ifeyo tikuwira lisapange zimene jana amenyera kale nkhondo. Zikomo kwambiri, Mulungu akudalitseni. Zikomo kwambiri, zikomo. Baraka moto! Baraka moto! Tazim vinatoka, zimenankula president.
Dr. Daliso Kabambe kunena kuti kuchokera pa 16 September achinyamata ifoka kumabalaka tindimwayi wa ntchito tindimwayi osachita bwino pansi pa ulamuliro wawo. Achinyamata takonzeka ona pangolini zikomo panthawi ino mundilola president kunena kuti maitosa amene anyamula kendo amene inu muyatse ife tonse kuno tipala kuchokera ku kendulo amene inuyo munyamule mzimu wa Fredo uliso pompano. Makendo mwamba. Yes, mami, berani, mwapase wale megeseka, a president tato. Aha. DJ Nipase national anthem. Amene mulime makandos mwatse mafoni. Amene mulime makandos mwatse mafoni. Yes, line of unity. National anthem DJ. Let's go.
President tatu pamela Mariamba tsiku lero anali kulilongwe atsetsereka anatipeza kubalaka kunoka na mamambwani sawasoja Lucius Banda'S ila tamisa ija anapita kusomba kutoka kusomba abwererasa kubalaka kuno abazipita ku plantaya mawa aliso niso nkano kusomba choncho panthawi ino ndiyalole kuti asike akapuma. Yes. Ife vichoka magandu agata. Tilipano. Anafuna abanye so interview. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.